Ahorita me dijeron que tenía apnea de sueño moderada y aparte me mandaron a hacer un estudio de cardio, porque sí me agitaba constantemente, pero me dijeron que es por el sobrepeso. Resulta que tenemos todo un ciclo hormonal durante el sueño y si nosotros perdemos horas de sueño es igual a perder ciclos hormonales, ¿no? Vamos a poner un ejemplo, ¿no? Tenemos una descarga de lo que es hormona de crecimiento en las primeras horas del sueño. Y usualmente entre las 12 de la noche y 2 de la madrugada empieza su descenso. Si nosotros no durmiéramos de las 10 de la noche a las 12, 2 de la mañana, perdemos esa descarga tan importante y es igual que en la mañana siguiente tengamos una avidez por carbohidratos tremenda y si no, le pediría que hiciera el experimento, ¿no? A mayor sobrepeso, mayor complicaciones del sueño. Tiene una estrecha relación ya que hay pacientes en los que la obesidad que llamamos mórbida, un gran porcentaje de esos pacientes tiene trastornos del sueño y solo con la reducción de peso mejoran sustancialmente su situación clínica.